Muang papa klésa sebel kanel putra. Iya, catur lintang terangkan apa téja, tiang saking dapur. Pangaturaken sadana titiang. Muang papa klésa lamakana suda nirmala terpi paripurna. Wang ngadeg pada betara, Hyang Wenang, Hyang Tunggal, Hyang Acintya, nunas wara nugraha ring pada betara, muaka damuh ratapan melik marawita. Ring siram janu magenah ring bayu ring sabda, wasung wara nugraha ring pada betara muaka Hyang Titi Siwa, maraga Hyang Ringgit, Hyang Brahma, Hyang Wisnu, Hyang Sara, Hyang Wang Omang Parana Janam Lila Sudira Mahaswaha. Hyang wasung wara nugraha sira manusané lamakana suda. Watiusa panggah yusanipun Hyang Sabata Nama Siwa Nama Swaha. Wang ring nyanu magenah ring bayu, wang Hyang Guru Reka ring ida. Wang Hyang Selep-Selep, Hyang Saraswati ring kadridah, wang paling dari wayang. Gumeter gatikang pretiwi apah muang bayu akasa. Wintang terang ganda surya candra rep sakala sangyaning sang pramana swasta paripurna brataduan. Lemakaning tan kacakra lawang mangsa sun pada lawa. Ila, ila, ila. Wah, tanya. Wah. Sang Hyang Aringgit Tuhu Sang Hyang Aparama Kau. Néwék adi Sang Hyang Guru Réka. Ulah tingkah nira sing tangkep di kang asta dasa parawa naratan mati. Uli sada kala nira markadang parhyangan hyang-hyanging déwata para sami markadang. Suarga agung naratan mati. Sila pinaka sanya Hyang Kumara, yayah nika pinaka Hyang Sada Siwa Parama Siwa. Wanglarakan sama paham markadang sama pangatian markadang sama pandi. Somokan. Tuatuaning keluh nerakawan. Nedak tataning kedeh juga. Waneraken waritu semana hirya sapa neratan wate. Warhadanya ngaji. Sira Hyang Wisnu. Hyang Wisnu. Wani. Hyang Hyang ing Sinun Sira Sada Siwa Parama Siwa. Sira Hyang Wisnu ngaturaken kunang bakti juga lawan kita. Hyang Hyang Sinun Sada Siwa Parama Siwa. Lamakana tan kacakra juga sesadu pada aku. Tarimanang Hyang Sinun Naratan Waneh Sada Siwa Parama. Udah, wah. Déwa Batara Brahma Naratan Waneh. Wah, mula juga Hyang Hyang ing Semah lamakana tan kacakra juga. Wah, ngadeg, wah, ngadeg, pinganika Naratan Waneh. Wah, sung wadah lawan kita Naratan Waneh. Aneda. Wah, sira Hyang Wisnu Naratan Waneh ngadeg. Kabuang-kabuang sira Brahma. Parasaning pangastian sabda. Singgih Naratu Hyang Hyang Sinuhun Sada Siwa Parama Siwa. Ida Hyang Brahma juga ngaturaken punang bakti lamakan san kacakra lawan sesud Pandawa kasinang. Tarimaning sira Hyang Hyang Sinuhun Sada Siwa Parama Siwa. Waduh. Déwa Hyang Batara Brahma naratan wandéh pamulih Hyang Hyang Sinembah. Lamakaning tan kacakra jua. Wang adeg-adeg pinganika. Wandéh. Hyang Hyang Sinuhun Sada Siwa Parama Siwa. Ratu minakadi sesun titiang Hyang Sinuhun linggih Ratu. Maraga Sada Siwa Parama Siwa linggih Ratu magenah linggih ing pangastian saba swarga pamekas. Titiang Idéwa marwita ngojah tela wecana mangda nénten taler kacakrabawa sesudu Pandawa. Ituwa ngaturang minakadi kemanging kerangkus warna-warni Ratu. Mangda nénten titiang kacakrabawa taler sesudu Pandawa pidaging sembah aksi pun bakti tuwa Ratu. Udah. Déwa Caraka Tualen daratan waneh pingandika. Pamulih juga Hyang Hyang Semah lamakana tan kacakra jua pingandika. Wai. Ring pabanan Siwa Narada, Hyang titiang buat pasawit. Prabawa minakadi ring adnyanané Ratu minakadi. Para Hyang Hyang ring Hyang. Ring paban linggih titiang buat sawecane Ratu minakadi ring swarga agung pamekasné Ratu. Wong semua ning nate, Sugra Ratu minakadi sesuwun titiang anggané Ratu. Batara Brahma kala ditu, Batara Wisnu pamekas. Sampun rauh Ratu ring ngadep Ida, menawi Sang Batara Siwa. Menawi wénten pacang kabaosan, indik pamargi ngaturang pangubakti taler itu Ratu. Udah. Sira Hyang Wisnu Waranugraha kalawan kita lamakana tan kacakra jua pingandika. Pamulih juga Hyang Hyang Semah Caraka Tualen pingandika. Udah pingandika Caraka Tualen. Sira Hyang Brahma juga Waranugraha lamakana tan kacakra bawa. Muang sesudu Pandawa. Wang adep pingandika. Wéh. Suéca sajan Ida Braga Betara. Malingga malinggih ariki, inggih Ratu. Titiang ngaturang menawi pangaksama titiang rauh tangkil riki. Ngiring kadi pamargan Ratu ring swarga agung pamekasné. Durus ya Ratu mawacana. Titiang ngojah Ida minakadi Hyang Sinuhun Betara Siwa Ratu. Jalan Ida. Pandé moncap pada niking mukadustaning sabda. Ratu Batara Siwa, linggih Ratu ngaturang pangubakti tilar. Titiang cerik werdah mangda nénten kacakrabawa taler sesuunan Ratu. Taler Ratu minakadi Batara Wisnu sareng Ratu Batara Brahma ngaturang pangatung pada titiang, linggih Ratu. Wah, mulia juga Hyang Hyang Semah Caraka werdah pinari kawig. Anjih, Ratu kadi sapunika. Titiang ngojah linggih Ratu Paraga Hyang Brahma taler Ida Hyang Batara Wisnu pamekasnya. Semang Pancasila Sada Siwa Parama Siwa. Uduh. Déwa Batara Brahma muang Hyang Wisnu neretan. Apa mitanyan kita dateng ri hareping ulun Hyang Hyang Sinuhun Sada Siwa Parama Siwa. Neretan wanéh pingandika. Ana pawarah-warah ulun lawan kita pinaka Brahma, kita pinaka Wisnu neretan wanéh. Samangkana pingandika. Wéh, titiang ngojah Ida Batara Siwa. Sugra Ratu pang banget, mangda nénten titiang kacakrabawa taler sesuunan Ratu. Ratu, Ratu Déwa Batara Brahma. Taler Ratu Maraga Hyang Batara Wisnu. Titiang ngaturang pangaksama, samarauh déwa dini, di swargan di pangaksian saba. Apa krana déwa rauh alajak titiang menawi matetimbangan, mapawilangan. Niki dipahaman pamekasna pangaksian saba. Sing jana lén tu déwa Batara Brahma lawan Batara Wisnu, pireng-pireng tu déwa, mangda déwa tatas pawikan. Mangké neretan wanéh sira anak neretan wanéh. Sira Hyang Kumara neretan wanéh. Yén tan sida murip pangandika labda karya, pinaka sira yayah Sada Siwa Parama Siwa. Nista dama marikanang Hyang Hyang ing swarga agung neretan wanéh. Apa mitanyan samangkana pingandika Déwa Sang Brahma muang Sang Wisnu. Apan sira Hyang Sada Siwa, weruh ring katatuaning tatra marikanang déwa. Apan bapa neretan wanéh singsal marikanang kasinanggeh kasmaran lawan sira Hyang Déwa neretan wanéh. Ngametuang sira anak buta kala. Arinira Hyang Kumara neretan wanéh. Samangkana Déwa Batara Brahma lengakena. Ratu, Ratu Batara Brahma, taler Ratu Batara Wisnu. Men nyén ajak titiang matetimbang ngarana mangkin, wantah déwa minakadi ajak tiang ngrastiti para manusa di jagat. Mangda prasida ngamangguhang karajengan, nglarang minakadi darma kala di jagat. Dini Déwa Batara Brahma, Déwa Batara Wisnu, nah tiang Sada Siwa Parama Siwa, Déwa mapikayun jani. Réh kéto nyén mapamargin tiang pelih batiang. Nglarang minakadi keneh, minakadi kayun, satmaka ané kabaos momo sing nyidang mesti tiang maraga déwa. Kénkén ban jani mapawilang maitung mangda prasida. Okan tiangé I Kumara mangda sida murip rahayu asapunika. Wapan sira Hyang Kumara metu marika sajeroning tumpaking wayang neretan wanéh. Wenang sira kakanda, sira buta kala anadah pingandika. Kalapu-lapu marikanang parhyangan. Tan sida minah nyusup maring. Samakana. Rangakana Déwa Brahma muang Batara Wisnu neretan wanéh. Nah, jani déwa aja. Idin tiang ketimbang déwa, maraga déwa dini di parhyangan. Pang prasida okan tiang hukumara, prasida slamet rahayu, kénten Betara Wisnu Brahma Ratu. Iya, cawisanira Sang Kresna. Hyang Sinuhun Naratan Maneh Sada Siwa Parama Siwa Naratan. Yén samangkana luir pangandika darmaning darma kasinanggeh, Sang Purusa kasinanggeh Purubaka. Ala dinawe, ala juga ketemu, mangké apus, metanian samangkana. Wenang sira ranak, Kumara Naratan Maneh. Lamakana sida maurip Naratan Maneh, sira kaka Naratan anak buta kala. Wang nadah sira saluiran menawa sira Hyang Kumara Naratan Maneh. Ratu, Ratu minakadi Hyang Sinuhun Batara Siwa linggih Ratu. Patut pisan minakadi kayun Ratu sapunika. Apan Ida wianak minawita Ida Sang Buta Kala, taler Ida Hyang Kumara arin. Prasida mangda Ida Hyang Kumara kaslametan punapi antuk minakadi pamargi. Ing ulun bepaya aminta panugrahan lawan Hyang Sada Siwa Parama Siwa. Lamakana sida masak markanang sabda petala Naratan. Lamakana sadia muruh pangandika Hyang Kumara Naratan Maneh. Ratu, Ratu Sang Sinuhun Batara Siwa linggih Ratu. Mangkin indik pamargi minakadi winaya Ratu maraga déwa. Kénkén bang makebang buta kala. Dija manakau pecang kebang. Prasida kacingakang kapanggih. Mangkin kasabda petala mangda Ida Hyang Kumara. Manawita matilar mengkeb rika ring parapanjak Ratu manusa sami asapunika. Wapan sira Naratan Maneh Hyang Kumara, hyang manusa luih kasinanggeh Hyang Ning Ning Siwa Gatra, mangkaki Siwa Gatra Naratan Maneh. Apan Ida parawating Ida maraga purusa kalawan pradana. Nénten ja baya tios wantah nini Siwa Gatra, kaki Siwa Gatra. Nika minakadi ngemban ngemit déwan manusa ring jagat. Yén tatan Hyang Kumara Naratan Maneh pinaka hyang manusa. Palasta manusa prasabu Naratan Hyang Sada Siwa Parama Siwa. Yén ten Ida Hyang Kumara Gana, taler Hyang Kumara Gani. Ida ané ngemban saluiring manusa rikala metu ring sajeroning garba pamekasnyané. Wana pawilangin Ida Naratan Maneh manawita upakara sadnya Naratan Maneh. Wénten minakadi piluang manusa yadnyané, nglarang yadnya di jagaté. Riantuk manusa lahir ring jagat manawita ring sajeroning garba, wénten pamargi-pamargi sané manut titiang para manusa sami mangda dados manusa luwih utamaning utama. Apan sira Sang Catur Sanak kasinanggeh Naratan Maneh. Wanggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Ira kasinanggeh déwaning manusa Naratan Maneh Déwang Sada Siwa Parama Siwa. Apan Ida minakadi kodam manusa ring jagat menawi ring empat ané kabaos Catur Sanak. Ida Sang Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Nika ané ngemban ngemit manawita manusa para sami baya sapunika. Ayo melesak markanang sabda petala. Amin sesih manugraha lawan sira manusa prasamu Naratan Maneh. Mangkin mangda kasabda tala ring jagat. Mangda Ida macetingan masayogan mengkeb mangda nénten tepuk kepada Sang Buta Kala. Asapunika baos. Nggih. Yan samangkana budin telampah Hyang Brahma muang Hyang Wisnu punika. Wang ayu bagia sira Sada Siwa Parama Siwa. Lamakana sih Murip sira Hyang Kumara Naratan mangké. Mamuit sira Sada Siwa kai Prabu Siwa kai mangké. Jraka tualen pringanika. Inggih titiang. Mangké yatna-yatna pringanika angamong. Sira ngabih Hyang Kumara labda karya. Maurip martanang jagat. Apa matangan sama utamaning utama sanangga wong manusia martanang jagat raya naraka raja. Inggih Ratu, sampun Ratu Somaraya. Titiang pacang ngiring Hyang Kumara, pacang nyusup ngiring sabda betara, mangda mengkeb mrika, yanak mangda prasida, murip karahayuan. Samangkana cara mamuit-mamuit juga sira Hyang Wisnu. Inggih terus ngelurah. Ngelurah Hyang Wisnu Naratan. Wah. Jraka tualen pringanika. Inggih titiang Ratu. Sugra Betara Ratu. Wapan bapa, iulun Naratan Hyang Brahma Naratan. Wasu manugraha sawan sira manusa sami martanang jagat sabda tala. Ayo, ayo, pringanika kesakena. Labda karya nanak kumara. Wan mudi kang sukerta Naratan. Inggih, rampun sampun Ratu Sumarya. Durus Ratu. Mesana kengiring sira Hyang, Hyang, Hyang Ratu. Durus, durus Ratu. Dah. Men kéngkén ané. Men yén kéto baos Ida menawi Ida Hyang Batara Siwa. Sareng Ida Batara Brahma, taler Ida Batara Wisnu. Sangkaning utamaning utama pratiasa ring para manusa jana ané adané di Sapta Petala sing kéto dah. Saja tenang. Apan raga dadi manusa di jagat, ngrastiti bakti luih para déwa di jagaté, Ida menawi Hyang Widi pamekas. Prasida iraga ngaturang minakadi canang sebet sari sarahina wadananga. Wantah Ida ané tunas, ané menawi sunar galang Ida ring para panjak sami sing kéto nanang. Oh. Ané pelihan nyén mula sedah. Wantah ajin Ida Batara Siwa pelih. Rikala minakadi ngelar minakadi asmara. Sing nyidang menahan rasa minakadi birahi. Di satus pata Ida maseseneng lawan Ida rabiné Hyang Déwi Uma. Suba kéto lantas, nah kéngkén kadén Ida menawi Hyang Déwi Uma. Terus kerayu, terus kerayu. Akhirné kéngkén nyerah sing Ida Batara Siwa. Ngicén minakadi karasmian, minakadi mademen-demen masesenengan. Ida suba brontak, to danang brontak sing kayu. Paksa pada Ida Batara Siwa, angkal Ida metu kali but Batara Kala. Meninggal inggih Ida Batara Kala dija tenangan. Men Ida Batara Kala jelas melinggih di kuburan. Ancang Ida watek kala kali buta kuli, buta bukti sami. Apa ben liak desti kelostran jano manusa sakti. Yén balak tonya memedi, Ida suba madué. Angkal Ida sing madué, linggih genah sané seken to dah. Adi orang lanang sing ngelah linggih-linggih ané seken tedang. Duk ida sugra Batara Siwa ngadegang paruman ditu di swarga dah. Suba ketok palu minakadi pasangkepang bebaosan. Nyarik puput, mara buta kala jin gamang memedi teka. Nakuanang minakadi nuntut linggih minakadi genah linggih. Sing icénin depan Batara Siwa. Apan ida Putra Kala lambat rauh ring ajeng ida. Men suba kéto lantas sing icén genah linggih lantas. Men kénkén lantas kaputusna baos ida Batara Siwa ring ida Batara Kala pamekas nandang. Banget terus putus ban ida Batara Siwa. Nah, déwa-déwa, maraga kala, maraga jin gamak memedi tonya gamak. Apan déwa lambat, déwa teka, rikala bapa masangkep mabaos dini di pangastian sabun minakadi swarga. Nah, déwa sing jani cenek tok palu bapa, sing ngelah tongos adané déwa. Men dija linggih-linggih ida Batara Kala maraga tonya bagabang beli. Nah, jena tas pamargi. Nah, déwa-déwa, sang buta kala, kita mesti jin balak tonya memedi. Yén déwa kedeh mangda madué lingga linggih genah sané utama. Nah, bapa ngorahang déwa. Rikala manusa kabebeh ring jagat, sakit kagering menawi nunas lantas menawi baos ring sang balian. Malarapan ring sana canang pangraos pamekasan. Rikala ditu nyén idih déwa madan tongos. Prasida déwa maan tongos. Akun slametang manusa, mangda prasida slamet manusa. Kénkén ja ban déwa. Kéto baos Ida Batara Siwa, memeh kéweh panitu. Menangkal raga minakadi kéweh ring sajeroning pikayun, menawi ring angga sakit gering. Jani ring dokter, radanang medis sing prasida seger, nunas minakadi non medis ring para balian, menawi teng mapinunas mening kayun. Ditu lantas sira kala, ditu lantas para jin memedi, nunas galah, pangelah, lingga linggih, kéto. Nah, to suba pamargi. Apan jani ngiring pamargan Ida Hyang Kumara. Jani prasida iringan ka Sapta Kala. Mangda pristen panggih barakan Ida Sang Buta Kala. Jalan jani minakadi ring Ida Hyang Kumara. Mangda prasida minakadi slamet Ida. Jalan, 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 jalan. Waduh, dadang ngaratu Hyang Kumara. Iya, Buta Kala kali sedaya narekan wandeh. Tunduk markan. Pangbagia pangandika sira nguang mangké. Kasinanggeh bukta-bukti Batara Kala. Yén tan pangandika pejah Hyang Kumara. Wah, tan sida purna sira. Apan kita betu sira garba salah hukum ratanan. Melik ceciren, melik pangandika. Wah, enak sira. Iya, Sang Hyang Sada Siwa pinaka yayah. Tumurun pangandika. Bobab pangandika. Kasinanggeh Guru Paka Narakanwati. Nista damba kasinanggeh Hyang Hyang Paradewa Sada Siwa Paramasiwa. Sira buta kala pangandika anakta. Ora sida mangan. Luwir nia Narakanwati. Waduh. Anak pangandika Narakanwati. Wahyu lesu wakena ayu pangandika Karada mareka ngadjan. Lesu wakena sira buta kala Narakanwati. Wah. Bobab pangandika kasinanggeh Batara Siwa. Puri sada kalanira. Paminta nadah sira kumara tan sida-sida. Ana juga pangandika pamastun lawan sira ranak buta kala Narakanwati. Waduh, nanak-nanak pangandika Narakanwati. Ngadeg, ngadeg pangandika. Ayo asasanak pangandika marekanang bapa Narakanwati. Yang kala pangandika. Mabalik titiang wali ratu. Titiang wajah. Nah déwa-déwa. Buta kala ada déwa. Nah bapa minaka lah panak déwa. Jani ya, apa minaka di prasida rauh déwa kén aji. Warah ngorang-orang pang prasida aji uning, sahuning. Waduh. Sada Siwa Paramasiwa Narakanwati. Mangké ingulun bepraya angladah sira kumara Narakanwati. Samangkana matangian pun minta lawan sira bapa Hyang Sinuhun, Hyang Hyang Déwa Sada Siwa Paramasiwa. Kenapa? Prasida, tan prasida. Warah akena duga, lamakana sadura sira sang buta kala Narakanwati. Patitang wajah. Ratu, Ratu Aji Agung, Hyang Sinuhun Batara Siwa, pinaka guru bakan titiang ajin titiang. Mangkin titiang seda ka Ratu Aji Agung. Napi minakadi ajang-ajang titiang, napi prasida ketadah titiang, mangda prasida titiang wareg minakadi waduk basang tiang Aji Agung, Aji Agung tunas titiang. Nagih nadah yadi kumara tan sida menapa tadah tiang. Kénten baos sida. Waduh, ranak pangandika buta kala. Ayo sumenia pangandika bapa. Aminta warna nugraha lawan kita Narakanwati. Yén ana wong manusa nyerapet Narakanwati, wenang déwa tadah. Yén ana wong manusa marekanang jagat, anglalakan ikang padéwasa. Tan manuk ring sastra, tan manuk ring purukta. Guru ara, wenang déwa tadah. Yén ana manusa anangun ikang wangun makaning parhyangan pawong palemah. Kasinanggeh sikut satak Narakanwati. Tan nganutin minakadi kosala kosali. Wenang juga kita tadah nanak pangandika. Samangkana. Baik. Ratu minakadi cening-cening. Batara Kala Déwa. Nah, jadi bapa aji ngemang minakadi tetadahan déwa. Pang déwa tatas tongkat. Yén ada nak mentas nyerapet tinggi cepet sandikala. Dadi déwa tadah, yén sing misi sawen kudan. Apa pin magereng iya ngarikala sandikala. Di tepet déwa masuk ngranjing ditu. Di sajeroning manusa angga. Prasida minakadi buta kasemawa. Yén ada mangku sulinggih nglarang minakadi padéwasan ngawang. Mara lais dadi prana, mara lais dadi mangku, ngawag yén mang déwasa. Dadi déwa tadah. Rikala ada anak ngelah rare kabaos. Rare barak. Yén mambuh méméné ngetél yéh buakné, suba ia manyuyuin dadi déwa tadah. Apan to minakadi pamastun ajiné, jak semat kabaos. Duh, ayu pingandikan ada sira Hyang Kumara. Lekasakana moha krodanta. Labda karya, ayu sida kerta sira Hyang Kumara. Samangkana ranat pingirikan Sang Buta Kala. Yén samangkana yayah Hyang Sinuhun Sada Siwa Prama Siwa. Ring Siwa Wana malinggih pingandika. Yén samangkana wangaturaken prama suksma sira mangké. Sida amangan sira wong-wong anglarakan tutuk tan sida pangarika tan manuting sastra Sang Hyang Tama. Samangkana pingandikan Hyang Sinuhun. Waduh, nandak pingandikan. Samangkana apan maputang nang suwe. Marikanang Hyang Hyang. Sira kecualian kualakan anjing tiang. Yén samangkana ulun sampun weruh, apa menakan katadah ulun karimang. Ulas karya geng menawi ta marikanang Siwa Dwarani ulun mastakan ulun. Labda karya pinalika nanda. Surin wong manusa tan nganut pinalika tutuk Sang Hyang Agama. Nika sampun mangkin Iratu Pinah Pinarang. Pilih mangkin. Mangda prasida jari menawi ta nénten katadah antuk Iratu. Ngudiang semeton tadah mangkin akan lah belih ten lah benah-benah ida patut. Wah, yén samangkana sadéra cerakat wong ngaturaken bangat sama lawan kita, pinaka caraka neratan badé. Inggih terus-terus Ratu. Mamargi Ratu, titiang pacang ngiring Ida Hyang Kumara. Dah. Men kénkénana. Men yén kéto baos Ida Batara Siwa lawan okan Ida Batara Kala. Jani sandang iraga dadi manusa resep pangaresep. Apa buin ada menawi ta melik déwa, melik desti. Sahananing jin, kala kali sedaya. Yén saba minakadi raga ngupapira, taurang bayah antuk minakadi sadnya upakara. Sinah minakadi labda karya minakadi usan sang aduwistarya menawi pabutuhan. Nah, to sebenarnya men jani gumi menawi ta milenial menawi ta kén utaman minakadi oton, kén minakadi ari apa adané cara jani minakadi cang sing nawang pengenang. Nah, to yang penting inget ngotoné panglekadané. Prasida nak lekad sing onyang, sing luung lekad. Pasti ada jelék kalawan melah. Angkala sing ada manusa utama, tan ana wong ayu mulus sing jagat itu dah. Saja tenan. Oh, mungkin ja duweg. Oh, mungkin ja saktin. Oh, mungkin carire. Bain pidan yén kuat pasti nuk tekan. Yén sakti pasti mati lakar. Yén duweg pasti belog tekan. Angkal inget munyin nanang, da sombong dadi manusa di jagat di tambang gedé bayu. Awak minakadi bayu ngadok. Ngawak ngelah icén bana Ida Hyang Batara Guru. Minakadi panugrahan ring didah Ida Hyang Guru Weka, wilayah Ida Hyang Saraswati. Ida Hyang Kawiswara di ukudan cainé malinggih, tetelu ngelinggih iban cainé. Angkala cai idup di guminé. Angkala nani ngurian cai. Sarahina cainé ngaristiti bakti. ring linggih Hyang Widi, mantuk Ida Hyang Batara Guru, malinggih ring pamulan kedah. Apan ané silih cai sing ja lén yéh api angin, prasida ci nyakup pengkara kalit, sarahina ci ngaturang canang semit sari. Pasti Ida éling, inget kén para manusa. Jani nak lén manusa. Ngalih pangupa jiwa saliu-liu. Saat kén ukud, saat kén Ida Batara Batari ané ada ring niskala. Yén anang té nak tergantung kén Ida. Yén sing té Ida maraga niskala, apa pun Ida maraga Hyang Batara Guru nuntun nanang, dukapan nanang dadi manusa ada jagat. Nah, kéto sebenarné, cang nu cerik kadanang orin-orin cang, pang prasida nuntun kamanusan jagaté. Pang sing orahang jelema nanang. Nah, coba, bin ada ngelah rare, upapira rare, uli ngelepas aon pamekasané, ngrorasin, ngambuin, kanti nyambut kanti di suba gedé lantasan. Patut kénkén menék kelih ia menék bajang. Suba kéto terakhir nénénan bayuh tuanang ia wé. Kénkén lantasan masangih lantasan. Patut antéang dadi suba pragat ditambih ring pianak I Guru Rupaka kén panak. Nyanan i panak ngupatin rama Sang Guru Rupaka. Bayah kuatan utang ring rama. Pét kadi nanang bendan yén kalin nanang mati, cai minakadi nanang nepung tawar nanang pang prasida nanang bersih to dah. Méméh jebak munyi nanang mang tutur kén cang. Nah, yén suba kéto nanang, yén cang sing dikal makide. Apa ja tutur nanang apan nanang pinaka guru cang, prasida minakadi tata titi, satmaka jalan, minakadi nepuk jalan galang sing kapeteng cang nanang. Nah, to suba. Nang kali nani hidup jalan bareng-bareng melajah. Bén mani nanang mati lantas nyén kali yén tetimang maguru kén nyén awak lantas. Yén Ida Hyang Batara Guru donggo maraga guru niskala. Pang prasida ngrastiti bakti di linggih sane kabaos minakadi nglarang darma turut nunas mah. Sarina mertu bogo sintuh saja nanang jalan keriang ane apan pada saja minakadi ibu tuh ada gadah sedunia jalan waduh dah. Sarwa buta bukti sedaya. Sarwa kala kali sedaya. Yen balak danya bukti gamang tinggal komong keberangku. Wanadah sira kada satu. Oh, wadi masuk berkelawan. Yang sada siwa parama siwa naratan bareng aku. Méh Ratu Betara. Sajan menawi ta wénten minakadi sadnya ring ajeng. Prasida minakadi kamangan, minakadi katadah. Prasida lumadah lumadik Ida Hyang Kumara. Malingga ring gedalinggih minakadi Hyang Suara. Ida minakadi ring pelawak, bukan panggil Ida. Bah, labda ayo. Nah, pungelentunang carita Ratu kaping ajeng. Ratu Batara Betari ring Sabda Hyang Jagat Pusa. Kaping ajeng Ratu Hyang Ageng Jaya, Ida Hyang Sada Siwa Prama Siwa malinggih ring Sabda Hyang Dalem. Titiang itu nunas menawi ta pangaksama ring Ratu. Ngajak-ngajak singgih pada mangda tedun. Prasida minakadi nyaksiang nurianang minakadi Dama Ratu nglarang salin yadnya minakadi panyapuh léger. Prasida Ratu rauh minakadi nyaksi nurianang menawi yadnyané Ratu prasida. Inggih asapunika Ratu Kumara Pengantin. Titiang nunas pangaksama menawi sang duwé karya pamekasné. Pét pradé wénten minawi atur raos manah laksana titiang tua ngaturang pangaksama. Niki wantah nglarang darma kauripan. Mangda prasida jangkep menawi pula-pali minakadi ring jagaté. Sané madué yadnya minakadi kabayuh mangda prasida labda karya nunas menawi sané merta upaboga pariboga mangda prasida urip. Titiang nunas pangaksama ring Ratu maraga niskala, ring Ratu maraga sekala, mangda nénten kacakra bawa, taler susun pudrawa. Punggelan cerita mapamit titiang tua, bénjang malih mawana. Oh, sapunika punah panyapuh léger Ratu, nunas minakadi pangaksama.